Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani tsopanoli. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani tsopano anzanga bwerani, bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani nonse tiyamike Mulungu. Bwerani tsopanoli. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Chale mtumiki wanu. Believer, lero pa 4 July 2023 masiku aja atetera. Muli bwanji South Africa? Joburg muli bwa? Mpumalanga, Port Elizabeth, maso ndi maso phaphapha tunyamuka mmawali. Moti lachinayi nthawi ngati inoyo ndikuti tili mu Kensington mJoburg, tidzatumikira tili mu South Africa. Believer, zosatheka ndi anthu zimatheka Mulungu. Tiupembedza Mulungu wabwino kwambiri, Mulungu amene nthawi zonse amakhala side ana ake, maso ndi maso phaphapha. Haleluya. Believer, masiku awiriwa takhala tikukamba kwambiri zokhudzana mvumbulutso. Lero loleni tikambirane pa subtopic onena kuti themberero. Mwana Mulungu, vumbulutso ikasowa, chimene chimabwera ndi themberero. Paja nanena kuti sitikuchita mopaza ife mu topic imeneyi. Likasowa vumbulutso pa dziko pano, anthu amatemberereka. Ne loleni kuti tifukule pamene palero. Kodi themberero ndi chani? Limakhudza bwanji anthu themberero? Believer, themberero njoyipa kwambiri. Themberero siyabwino. Mawu Mulungu akunena kuti munthu akangodusa mu temberero, themberero limalowa mpaka na magazi, themberero mpaka na mtundu wachinayi, themberero. Mwana Mulungu, iniyo mukangoti mwadzitsegulira nokha khomo ya mathemberero, themberero limeneyo ikuzunzani inuyo 1, kuzunza ana anu 2, kuzunza zidzukulu zanu 3, ndi kudzazunzanso zidzukuludwe, ena mati zidzukulu thengo. Mundimva ka? Ana a adzukulu anu. Anthu nkumadabwa kuti kodi zimenezi zikuchokera kuti? Ndi amayikumba nkhani kuti aa, agogo awo adali sotere. Temberero njoyipa, siyabwino. Amabwera bwanji matembererowa? Tikufukula pamenepa. Ena sadziwa kuti zimene ndikuchitazi, izizi ndekha ndikudzitsegulira matemberero. Anthu samadziwa, anthu samadziwa. Ndimafuna ndilize khwerere kwa ana Mulungu, chifukwa malemba anena kuti chifukwa chakusadziwa anthu amasauka, chifukwa chakusadziwa dziko limakulukutika, chifukwa chakusadziwa anthu amadusa mu nyengo za panic, ambiri akudusa mmatemberero kusadziwa. Ambiri ambiri akulira kusadziwa, ambiri ali kakasi kusadziwa. Ndimafuna ine ndilize khwerere, believer, samalitsa kwambiri. Kudziko kuno kuli matemberero, njopweteka, njowawa, njolilitsa. Temberero si zabwino. Haleluya! Temberero mpaka na m'badwo wako wachinayi. Ena ndikunena nanu mukudusa mutemberero, osati niyo mudalakwatu, aa, koma adalakwa ndi agogo anu, and mukudusa muchimene agogo anu adapalamula, adapalamula. Dzimatenda dzinadzi, matemberero dzidalowa ku mtundu agogo anu kapena kuti bambo anu adapalamula. Akakhala kuti adapalamula ndi bambo anu, yembekezani kuti ana anunso adusa mmenemo, zidzukulu zanu zidusanso mmenemo. Mundimva, mwana Mulungu? Koma ndinawo uthenga wabwino: nzotheka kudziyimisa, nzotheka kuzitseka, nzotheka mpaka mwapanu kunena kuti paine pakhale malire. Ngati kukulukutikako kulipo paine ndekha, kudala kuyambe paine. Ukangotembenuka mtima, ukalandira Yesu khala mbuye ndi mpulumutsi wako, uli ndi udindo opanga delete zimene agogo anu adatsegula, zimene mbuyanu adazitsegula. Ukatembenuka mtima, ukhoza kudzipanga delete and chapter chatsopano nkuyamba pa iweyo. Anthu nkumadabwa, mwana uyu ngopatulika uyu, sakulingana ndi bambo ake, sakulingana ndi anti ake, sakulingananso ndi ankolo ake. Mwana uyu zochitika zake zabadwa muchifukwa cha kulandira Yesu ndi kudziwa udindo wako mwa Yesu kuti utseke zimene agogo adatsegula. Haleluya! Temberero, temberero imazunza, temberero imapweteka, dzowawa ichi. Nthawi injochepa. Believer, pali mitundu itatu imene imampangisa munthu kudusa muzopweteka, mitundu itatu ya temberero. Ti pamene palero, mitundu itatu ya temberero. Ena akudusa mupwetekete, mukuwawa, mukupweteka, temberero. Oh, haleluya, haleluya! Number one, temberero imene imadza munthu kudzitemberera yekha. Believer, usanditsutse, kudziko kuno anthu amadzitemberera. Ana Mulungu, musamale kwambiri ndi mawu ochoka pakamwa panu. Mukhoza nokha kudzitemberera nokha. Mundimva? Kudzitemberera nokha pakamwa panu, lilime lanu nokha kudzitemberera. Oh, haleluya! Wekha mawu apakamwa, Ine ndidzafa mphawi." Ufadi uli tetete, opanda kanthu. "Ine ndine ndani? Ine ndingachitenji? Ine ndingachitenji? Ine ndingakolole? Ine ndingaphunzire ine?" Mawu apakamwa, wekha kudzitemberera. Nthawi zonse tamanenani mawu abwino pa moyo wanu, osamadzitemberera. Ambiri mukuyenda muchopweteka chimene lilime lanu mudadzitemberera nokha. Samalirani ndi mawu ochoka pakamwa panu. Mondimva, believer? Matemberero ena amadza chifukwa chotembereredwa ndi munthu wina. Mwana Mulungu wina amene ali ndi mdzodzo akhoza kutemberera. Yakobo, mwana wa Isaki, tifikako kumeneko, koma tingukulawitsani pang'ono. Zidakhala bwanji? Atachoka kwa Labani, Rakelo mkazi wake Anaba milungu ya atate wake. Ndi Labani potsatira milungu yake, kutsatira kwa Yakobo pofuna kudzasecha zinthu zake, Yakobo osadziwa kuti Rakelo mkazi wake aba dzimafano, dzimilungu dza atate wake. Ndi Yakobo adanena motemberera, aliyense amene aba zinthu zako Labani pakati pathu aphedwe, akhale otembereredwa. Osadziwa kuti zimene anenazi, matemberero amenewa, mkazi wake abisa zinthu za atate wake. Ndi pamene ankabwera Labani kudzasecha, Rakelo adadzikhalira ndi akuwapusisa adadi wake, dadi, sindidzuka pamene ndakhala pano, zochitika pa azimayi zandiyamba. Chichewa nchomveka bwino kuti ndili mu period, sindingathe kuyimirira. Bambo ake aja nkumasechasecha dzikwama dzina, kagwiragwira dzina zija, Rakelo angokhala pansi nkumpusisa dadi wake nakuti sindidzuka chifukwa mthupi mwanga simuli bwino, ndiusamba. Baibulo ikunena kuti chifukwa kuti Yakobo adatemberera, Rakelo adamwalira pakubereka Benjamin. Tili limodzi, believer? Munthu wina amakhoza kutemberera iwe nkumadusa mu nyengo zopweteka wina atakutemberera. Oh, haleluya! Mudzisamala. Makolo amakhoza kumtemberera mwana. Mwana akachita zinthu zina zosakhala bwino, kholo imamva kupweteka ndi amadzamba kutemberera, iwe, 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 iwe ukadzakwatidwa kaya. Mwana nkumayenda chimene chocho, nkumayenda mmenemo, banja osayipeza, osayipeza. Makolo atemberera. Haleluya! A, uyu, uyu kamwana kadzakhala hule aka. Lero kakamagona mmabalamu nkumadabwa nako zimene lilime lanu lidanena pa ana anu. Makolo, mukamakhumudwa mudzisamala kwambiri, mudzisamala. Iye kadzakhala kamwendo njira aka, koyendayenda aka, aka, aka kuteko kamwana kodi pano nkamwendo njira, nkoyendayenda. And amenewo ndi matemberero ochokera kwa munthu wina. Haleluya! Ndiye pali temberero lachitatu limenelo limene limadza, temberero limene kudza chifukwa chakusamvera mawu a Mulungu. Tililonse kusamvera mawu a Mulungu, temberero. Ambiri akudusa mu chimenechi, atambwali pa mawu. Anthu amene samva ndi kuchita mawu a Mulungu amayenda m'matemberero. Haleluya! Gawo loyamba, ena kudziko kuno ali ndi mzimu wodya zonse. Ndi anthu amene amadya zonse amadusa m'matemberero, zinthu zawo zimasokonekera. Nthawi zina kumakhala kumanga malo oletsedwa. Joshua atagwetsa mzinda wa Jeriko adalengeza, wotembereredwa aliyense amene adzabwere ndi kumanga maziko a Yeriko, mwana choyamba adzafa, ndipo akadzayika maferemu, mwana chochita adzafa. Zidachitika zimenezi, zidachitika izi. Wina chifukwa chakusadziwa adapita kamanga Yeriko, and zotsatira zake adaphapo ana ake awiri. Ukamamanga malo oletsedwa, ukamachita zoletsedwa, umakumana nazo. And uyuyu adaluza ana ake 2. Nthawi sili mbali yathu, sibuku imene ndifuna ndiwerenge, koma tamverani. Ena amadusa mmatemberero chifukwa chakusadziwa ayi, kukhala malo aloletsedwa, kumanga pamalo poletsedwa. Haleluya! Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Matemberero ena amabwera chifukwa chonyoza Abrahamu. Ma believer, ndimati ndinene apa, sibwino kunyoza munthu amene siukumdziwa komwe. Timazitsegulira matemberero. Mulungu adalankhula, aliyense omtemberera Abrahamu, inenso ndidzamtemberera. Ne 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 ena timadzitsegulira matemberero kuyamba kunyoza odzozedwa Ambuye. Ndimafuna ndilize khalere, musamale, musamanyoze ma intercessor, musamanyoze ana Mulungu. Mundimva kaya? Ena amangoganiza kuti, ah, bola nasakhale bishop, anthu amba ndikhoza kuwanyoza. Tamverani, amene adamulandira Yesu khala Mbuye ndi Mpulumutsi wake, ameneyo ndi Abrahamu. Maiye muli mapangano. Ndiye mukamadzuka kumanyoza anthu opempherawa, mumazitsegulira matemberero, and temberero imeneyo imachoka pa inu kubwera pa ana anu, kubwera pa zidzukulu zanu, mpaka na zidzukuludwe kudzayenda muchopweteka chimene inuyo mwachitsegula. Koma mwachibwanabwana, mudzati manyozo mwachibwanabwana, simudaone nkomwe nkomwe. Ah, akambiri aja, akambiri aja, inu mukwanyoza akambiri, mukwadziwa, mukwadziwa kuti iwo aja ali mmapangano otani ndi Mulungu? Mulungu ndi akambiri adapangana, wakukutemberera iwe, ine ndidzamtemberera. Ndiye wayamba kuwanyoza, dzuthala bwa? Agamaja, agamaja, pamene ankati agama, inu mudaliko? Zimene Mulungu adapangana ndi agama mudzidziwa? Ana Mulungu, matemberero ena timachita kuaputa dala, matemberero ena timachita kuayamba dala, matemberero ena tikuzunzitsa ana, kuzunzitsa zidzukulu, anthu kudusa mukulukutika dzimatenda dzosachira chifukwa cha pakamwa kunyoza Abraham. Anjanje aja, ajuado aja, ajasi aja, ate inu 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 mukwanyoza sambaniwo, chachitika ncha achitsonga aja arani. Believer, ulatumiki ambiri sitingathe kuwamaliza pano. Chenjezo langa nali, musamale kwambiri ndi kunyoza, kaya kutukwana, kaya kutemberera odzozedwa Mulungu. Mumazitsegulira mtemberero, ndipo zimadzazunza ana, zimazunza zidzukulu. Ambuye atithandize. Matemberero, lolani ndiwerenge mawu a Mulungu, buku lija la Deuteronomy chapter number 28, verse number 15, verse number 16, zotsatira zakusadziwa resi. Verse number 15 akuti, matemberero pakusamvera kwawo. Tikakhala ife atambwali, tikakhala ife osamvera, dzimatemberero dzimatitsata, timakumana nazo dzimatemberero. And ndiunenetsa pano, believer, uyiwope kwambiri temberero, chifukwa temberero iyi sithera pa inu. Choyipa chimene muchichite lero, utambwali umene muchite lero, kusamva kumene mukusankha lero, mudziwe kuti mwapalamulira ana anu, mukudzipalamuliranso kwa zidzukulu zanu. Idzidzi idzidzi kamtundu kanu konse mpaka na m'bado wachinayi adzadusa mudzopweteka kandi matenda adzadusa mmenemo. Kuti ku believer, matenda enawa, matenda enawa matemberero, maumphawi enawa, maumphawi enawa matemberero, zina zochitika ku mtunduzi matemberero, kusagwirizana kwa mtunduku matemberero, kupweteka kukulukutikaku matemberero. Baibulo kunena kuti, tamverani, matemberero pakusamvera kwawo. Koma kudzali, mukapanda kumvera mawu a Mulungu wanu, kusamalira ndi kuchita malamulo ache onse ndi malemba amene ndikukuwuzani lero, kuti matemberero awa onse adzakugwerani ndi kukupezani. Mukapanda kumvera, Chichewa chomveka bwino, mawu a Mulungu kuphunzitsidwa. Koma iwe osayenda mmenemoyi. Kuphunzitsidwa, kulangizidwa, koma iwe osachitayi. Mulungu akunena kwa matemberero awa onse adzakupezani ndi kukugwerani. Tambwali pa mawu a Mulungu. Kusamvera kulikonse chimene Mulungu adzudzula, akati leka, udzileka, akati chita, udzichita. Koma chimene anena kuti leka iwe nkuchita, nkusamvera. And kusamvera kulikonse, believer, tamvera, kumatsegula temberero. Temberero number 1, mudzakhala otembereredwa. Mudzakhala otembereredwa m'mudzi ndi otembereredwa ku bwalo. Zinthu osakulendera. Haleluya. Mudzi kutembereredwa, ku bwalo kutembereredwa. Titoseka ku Malawi kutembereredwa, kupita Mozambiki kutembereredwa. Ambuye atithandize. Verse 17, zidzakhala zotembereredwa. Ii, koma inu, mtanga wanu ndi zowumbiramo mkate wanu. Atambwali pakuchita mawu a Mulungu. Lese mzimu wako ngwakudya zonse, supereka ngakhale tithe olo zachifundo. Ndi Mulungu anena kuti mtanga umene mumayikiramo katundu wanu, verse number 17, zidzakhala zotembereredwa mtanga wanu ndi chowumbiramo mkate. Poto amene mumaphikira uja kutembereredwa, mtanga owikira ufa uja kutembereredwa. Believer, thumba la 50 kilogramu kungomaliza masiku 13 thumba latha. Kutembereredwa kuphika nsima osauma. Iwe nkumadabwa, mbaleyi tithe sanachose uyu, uyika ufa, kuyika ufa nsima limbalimba, ndiwe kuyang'ana pamalo pamene aphikirapo ufa uli balala, tayika tayika, wina ufa kugwera pamoto pambalo ponse paja mpakana ufa kuyaka. Chisamaliro cha ufa kusowa, kutembereredwa. Ufa, mtanga wa ufa umene ukanatha kudyedwa mwina masiku 40, akhoza kudya masiku 13. Kutembereredwa. Nsima osauma, kutembereredwa. Umangodabwa muntanga kutapamo katatu kanayi kuona kuti ufa uja ulitheka. Inu, masiku omwewa kodi mwaphika masiku angati? Titangophika masiku 6, kuiona thumba ili pa hafu, anthu alipo atatu. Haleluya. Matemberero. Koma nzopweteka kwambiri, mwana Mulungu, nzopweteka kwambiri. Mwansanga tamvera verse number 20, Yehova adzakutumizirani temberero, chisokonezo, chisokonezo ndi kudzudzula monsemo. Haleluya. Chisokonezo, verse number 20, 20, 21. Zisokonezo zibwa munthu kubalalika pa zilizonse. 21, Yehova adzakumamatiritsani miliri, adzakumamatiritsani miliri kufikirana akakukanthani kukuchotsani ku dziko kumene mutani mupitako kulilandira. Zimiliri dzinadzi ndi matemberero chifukwa sitinamvere pa mawu a Mulungu. 22 ana kuti Yehova adzakukankhani ndi nthenda yowondetsa chifuwa, chifuwa chinachi. Ii, koma abale, ndi malungo ndi chibayo, kutentha thupi. Chifuwa chikangogwira mwana, kukhotsomola mpaka na diso ija pyu. Nimanena pano konja kusikugula osamva good morning Langton, kugulaso osamva, kutafuna kutafuna zonse za chifuwa mpaka na kumezera ni mchere, chifuwa chija go. Akangotsokomola mzimayi, kutsokomola, nyumba yonse kuchita kuvomereza, kugwadezeka. Dzinadzi dzinadzi mpaka ana ati mwaonongeka. Haleluya. Ati Yehova adzakutumizani dzimiliri. Chifuwa, chibayo, kubaya, maine nthiti mthi kuphwanya. Muzobe paberepa paberepa kuchibayo nthiti kupuma mobanika zinazi maremberero tili limodzi ana Mulungu. Vesi namba 22 yatsindika kwambiri mayo malungo, kutentha kwa thupi, thupi kumankhalabe bwanja, thupi yange kutentha, thupi yange kutentha, thupi yange kutentha. Inu idzakhala liti yozizira? Malungo, malungo, malungo lakumwa sakuchoka malungo amene Pasa, kaya akale kaya fasada kumwa palero panado panado yense kumangobwira onga chimanga chokazinga kumango palibe chimene chikusintha thupi malungo kumangotentha zinazi kusamvera mawu mpakana mwaonongeka. Verse number 25: Yehova adzalola adani anu akukantheni. Mudzatulukira njira imodzi koma mudzawathawa pamaso pawo njira zisanu ndi ziwiri. Kumangogonjetsa chilichonse chikangoyambika kumangogonjetsedwa dzina dzimatemberero fo chosamvera mawu a Mulungu. Verse 20, 27: Yehova adzakukanthani ndi zilonda mayo za ku Igupti ndi nthenda yotuluka mmodzi ndi chipere ndi mphere osachira nazo zisungu kutuluka kumangophulika mabala kumangonyeka pomwepo ntchentche ng'o ng'o ng'o, mwana wanga mabala dzinadzi ma Mulungu mmachita inu. Haleluya! Simudanyoza odzozedwa inu, Matembererodwa simukudya zonse inu, matembererodwa. Haleluya! Bala lanji losapola, zilonda zanji zosapola, zinazi ni nthenda za ku Igupti izi, zinazi tazitsegulira makomo izi, and matenda awo angati simusamala adzagwira mpaka na zidzukulu zanu. Ambuye atithandize. Verse number 28: Yehova adzakukanthani ndi misala ndi khungu ndi kuzizwa mu mtima. Kuzizwa mu mtima nthawi zonse mwangozizwa misala inayi banja ta mutu achisukugwira ya mutu achisu ndinapo nthena kuti mukudziwa aliyense ngopenga mangosiyana ma level ake a misala, aliyense ngobayizika. Haleluya! Mudzampeza wina atakalipa ndikuti kambewu kamisala kaja kakwera pamene wina kamayenda munsewu muja ndikuti dzasokonekeratu pamene paja. Tilimodzi misala inayi maremberero kusamvera. Ena adapita kwa asing'anga kuti alemere, zotsatira zake misala. And mudzapeza kamtundu kwina wa misala samasowa kumtundu kwanu. Ngati alipo wina wa misala openga wina wache amene zochitika zake nzobalalika, iyi tamverani ndi temberero. Zimenezi nkutheka gogo wanu adatsegula inu musakudziwa, mwina ndi bambo anu adatsegula musakudziwa. Believer, tseka zimenezi pakupemphera, tseka zimenezi pakusala kudya, tseka zimenezi pakupereka zinthu zitatuzi. Haleluya! Verse number 30: Mudzapalana ubwenzi ndi mkazi koma mwamuna wina adzagona naye. Mudzamanga nyumba osakhalamo mmenemo, mudzaoka munda wa mpesa osalawa zipatso zace. Zopweteka izi, kupalana chibwenzi ndi mkazi, tidzakwatirane mamva bwanja ii wina gona naye. Vinavi maremberero, maremberero. Ambuye atithandize. Verse number 28: Mudzatuluka, haleluya, mudzatuluka nazo mbewu zambiri kumunda koma mudzakolola pang'ono. Chodziwika nchoti mbewu imakhala yochepa kukolola zochuluka, koma ena adzadzala zambiri kukolola zochepa. Matemberero. Verse number 41 ndimafuna pamene patiwerenge limodzi. Tamvera mwana Mulungu: Mudzabala ana aamuna ndi aakazi. osakhala nawo, popeza adzalowa ukapolo. Dziko langa idzidzidzadzadza kubereka ana, ana osakhala nawo, koma kakhala anawo ukapolo, maremberero. Ena muli ndi ana, ana anu sukulu akuchita kukana, kuthawa, maremberero. Mwana wang'ono mudzampeza ali pa stage agulisa freezers, agulisa madzi amayi wina, aphunzitsa pa mtundapo alemba mwana ogulisa madonuts, mwana woyenera ku primary, koma bambo ache anena kuti mwana wanga ali kuntchito. Idzi maremberero izi. Mukamanene mwana wanu ali kuntchito yogulisa madonuts kwa wina, mwana wanu ali pa ntchito, ali pa stage kugulisa malambe, eh? Mwana wanga ali kuntchito akukaweta mbuzi za wina. Bwanji atagwira ntchito ku famu akumaweta ng'ombe za wina, salary pamwezi akumpasa 14,000. Kodi 14,000 kuti idzakwane thumba la chimanga agwire mezi ingati? Mukamanene kuti mwana anga andigulira thalauzala, pamwezi akumpasa 10,000, ntchito yoweta mbuzi. Atate, mwana anu ali kuti? Ana anu ali kuti? Zinazi ndi ukapolo, kubereka ana koma kukalowa ukapolo. Ana adabala akazi ena, mwana wawo wamkazi ali kubhala, ntchito imene akugwira ngogonedwa. Bereka ana amuna ndi akazi koma kakhala akapolo. Ambuye atithandize. Maremberero yawa, maremberero yawa, maremberero ngowawa. And ngati simuzitseka, mtundu ukulukutika. Ngati simutseka, mtundu wenda mupweteka kwambiri. Believer, temberero siyabwino. Tidzuke mpemphero, tidzisalire kudya, tidzikanize zimenezi, tilengeze pa Yawe kuti izi ayi, kuyambira pa ine ayi, anangaso ayi. Kwina kuti kupereka chachikhumi chathu, zachifundo zathu, zowinda zathu, kuti tiletse dzimatembero pa mtundu, ana athu asadzakhale akapolo. Zifuwa zinazi zingalekeke titapereka, zingalekeke titapemphera, zingalekeke titasala kudya. Ikanizeni temberero, njowawa. Iletseni temberero. Angati ndikulankhula nawo akuyenda mtemberero, akuvomereza chibayochi ndikudabwa nacho. Ena akuvomereza temberero kubwera, ndatsegula ndine. Wina nkumati tembero iyi ndadzitemberera ndekha, wina nkumati ana anga ndidatemberera ndekha, wina akudziwa kuti matemberero adabwera fa chopembedza mafano ende zikuzunza mtundu. Maumphawi enawa, maumphawi ena akumtunduwa ndi dzimatemberero, matenda enawa ndi dzimatembero, kusaphunzira kwinaku ndi dzimatembero. Ambuye atithandize. Tamvera, tili ndi makiyi, tili ndi dzochizira. Kupemphera, kusala kudya ndi kupereka, timakhala tikudula matemberero. Tipemphere. Atate, mwana wanu uyu akudusa mu zopweteka, dzimatembero dzimene makolo ake adamtsegulira iye isakuzidziwa. Pamene akudzuka pakupemphera, kusala kudya ndi kupemphera, Mulungu wa Israeli, pamene akuperekanso chuma chake ku ntchito yanu, ndikupemphera kuti mufute, mudule dzimaphangano zonse zamatembero pa moyo wache komanso pa ana ake ndi zidzukulu zake. Chatsopano chapter chiyambe pa iyeyi, anthu adabwe naye kuti akulekana kwambiri ndi mtundu wake. Mdzina la Yesu Khristu, oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.